Bore da, a chroeso cynnes i chi gyd i'r gwasanaeth. Croeso hefyd i'n ffrindiau sy'n ymuno â ni dros Zoom. Rydym yn ymestyn diolch i Dylan am arwain y wasanaeth bore yma unwaith eto. Dydd Sul nesaf, bydd y wasanaeth o dan arweiniad Dylan yma am 9:40 ac yn Tabernacl Porth Cawl am 11:45. Prynhawn yma bydd ymarfer ar gyfer y ddrama Nadolig yma yn y capel. Bydd y tîm cynhyrchu yn cwrdd am 3 a'r cast yn dilyn am 4. Cynhelir astudiaeth Feiblaidd bore dydd Mawrth am 10 yn y Tabernacl Porth Cawl. Ac yna ar bore dydd Mawrth bydd yna bore goffi Zoom am 11 fel yr arfer. Mae manylion ar gael yn y cyntedd neu cysylltwch â Felicity. Nos Fawrth bydd côr y Tabernacl yn ymarfer yma am 7 o'r gloch. Ar hyn o bryd maen nhw'n ymarfer at Gynger Nadolig sy'n cymryd lle ar y 30 o Rhagfyr. Bydd côr ysgol gynradd Brogwr yn ymuno â chôr y Tabernacl. A bydd cymysgedd o gerddoriaeth i'ch diddanu gan gynnwys lawer o hoff ganeuon Nadolig. Dewch i gefnogi os ydych chi'n rhydd. Cynhelir paned a sgwrs dydd Mercher am 9:10 yn Caffe Fresco. Mae manylion am y digwyddiadau i gyd yn y coenonia. Bydd wneud y casgliad nawr. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi a hitha'n Sul cynta'r Advent. Yn gychwyn y calendr eglwysig. Ac fel ydych chi'n gweld, mae gennym ni ganwychia'r Advent ar y bwrdd yma'n hyn. Ac wedi goleuo y ganwych gyntaf. Y ganwych gobaith. Ac felly dwi am weddio yma'n hyn. Gweddia wedi paratoi gan Gymorth Cristnogol. A gadwch chi ni felly weddio. Dewch deuwng ynghyd. Yr holl genhedloedd yn llifo at ein gilydd. Bydded i ni gerdded yng ngoleuni'r arglwydd. Wrth i ni ddysgu dyffyrdd, gobaith, cariad, heddwch, cyfiawnder. Bydded i ni gerdded yng ngoleuni'r arglwydd. Wrth i ni roi'n harfa i lawr, chwerwder, hunanoldeb, difaterwch. Ia, bydded i ni gerdded yng ngoleuni'r arglwydd. Wrth i ni greu arfau newydd, cyfeillgarwch, cydweithio, cydfuddioldeb. Bydded i ni gerdded yng ngoleuni'r arglwydd yr Advent yma. Amen. O gadwch chi ni ganu yn hemyn a'n carol gyntaf, sef carol rhif 432 o Tyred di Emmanuel a datod rwymau Israel. Ac yn y blaen 432.
buddugoliaeth drwy dy wedd. Cyffern ddofn ac ofn y bedd. O can Emmanuel, watati o Israel. Tyredolau'r seren ddydd I ddanau calonau pryd. Gwasgaddi gymylau braw, a chysgodangau giliad draw. O can, Emmanuel, thou art ati o Israel. O Terab Dafydd ac ordyd, byrth y nef I ni. Almant ar ffordd sy'n arwain fyri. Iechod cyn, o can Emmanuel, tati o Israel. Tyred arglwydd yn dynedd, yr hwn ar sain a'i serth. Gyhoeddais gynst y ddeddfau glan. Mawredd a chymylau tan. O can Emmanuel, ti o Dwi'n darllen o Isaiah penod 9, 1 I 7. Ond fydd y tywyllwch ddim yn parau i'r tir aeth drwy ffath a gyfwng. A tro cyntaf cafodd tir Sabulon a tir Naphtali a'i cywilyddio. Ond yn y dyfodol bydd Jiw yn dod ag anrhydedd I Galilea y cenhedloedd, a ffordd y môr ar ardal y ochr arall I afon Iorddonen. Mae'r pobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwario ar y rai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Ti wedi lluosgu'r genedl a'i gwneud yn hapus iawn. Maen nhw'n dallu o dy flaen di, fel ffermwyr adeg y cynheuaf, neu filwyr yn cael sbri wrth rannu'r ysbrel. Ac os rwy ti wedi torri'r iau oedd yn faich arnyn nhw, a'r ffôn oedd yn curio cefnau nhw, sef gwialen y meistr gwaith, fel y gwnes ti bryd hynny yn Midian. Bydd yr esgidiau ddyn sathru maes y gad, a gafodd ei rolio mewn gwaed, yn cael ei taflu'r fflamau I losgi. Ac os mae plentyn wedi cael ei eni I ni, mab wedi cael ei roi I ni.
bydd yn cael y gyfrifoldeb o'r llywodraethu, a bydd yn cael ei alw yn strategedd rhyfeddol, y diw arorol, tad yr oesoedd, tywyswch heddwch. Fydd ei llywodraeth ddim yn stopio tyfu, a bydd yn dod â llywyddiant i fynd draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlau a chryfhau a thenasau yn gyfiawn ac yn deg, o hyn allan ac am byth. Mae arglwydd hollbwerus yn penderfynol o wneud hyn i gyd. Diolch o galon am y darlleniad yna. Gadwch ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am yr hif 432. 480, mae'n ddrwg gen i. 480. Mae'r nos yn ddi a gwynt ni does, un seren sy'n y nef, a ni'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn i wef. 480. Gadwch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduwyn Tad, Nefol a Sanctaidd, da ni'n diolch i ti bod ni'n cael plygu Ger Dyfron di unwaith eto. A hynny ar gychwyn y flwyddyn Gristnogol. Ac ar gychwyn yr Advent. Cyfla i ni fyfyrio ac i baratoi. I fod yn ddiolchgar ac agor yn calonnau bopeth
sydd gen i ti i ddeud wrthyn ni. Ac felly ar gychwyn yr advent arglwydd, cymorth ni i wrando. Da ni'n dyfolu di fod wedi cyflawni dy bwrpas tragwyddol di. Deithos di'n byd ni yng Nghrist, gan ddatguddio mor fawr dy gariad tuag ato ni. Mae'n gallu dangos ni y ffordd. A chaniatâd ni i dadnabod drosto ni'n hunan. I arglwydd yn gofyn i ti agor yn calona ni i bopeth sydd gen ti i ddweud wrtha ni yn ystod cyfnod yr advent. Da ni'n diolch i ti am lawenydd y cyfnod hwn. Y tymor advent yma sy'n yn atgoffa cymaint ac sy'n datguddio mor fendigedig yw dy gariad a dy obaith di ni. Dyma'r amser i edrych yn ôl, chofio genedigaeth dy fab, fel cawson nhw'n atgoffa yn y darlleniad, bobl yn rhodio mewn tywyllwch a welsant oleuni mawr, goleuni yn ymddangos oddi fewn i'r tywyllwch wyt ti arglwydd. Mae'n gyfnod hefyd yn amser i edrych ymlaen a disgwyl i ddyfodiad eto. Ond mae o yn amser hefyd i edrych ar ein bywydau a chwilio yn calona, i ymchwilio ei thair a adnewyddu ein ffydd. Amser i adnabod. Ond mi wyddon ni hefyd arglwydd, mae denw yw Emmanuel, dy fod ti gyda ni. Ac mae gobaith ydy thema y ganwyll gyntaf. Dyna y gobaith sydd i ni. Dy fod ti, Emmanuel, Duw gyda ni. Yn cyd gerdded gyda ni, beth bynnag yw'n hamgylchiadau ni. Ac felly arglwydd, ymdawelwn am ychydig rwan i gyflwyno'n gweddia personol i ti. I feddwl efalla am yr hyn yr ydyn ni'n obeithio amdano, yn bersonol neu ar gyfer y byd. Ymdawelwn felly i gyflwyno'n gweddia personol i ti. O Dduw ein tad nefol cliwyn gweddi ni felly. A bod i ni felly yn ystod y tymor hwn gael yn hadnewyddu mewn gobaith, yn hadfywio mewn ffydd, gan ymddiried yn llwyrach yn y dyfodol, ond sy'n dal gafael ynddo. Cliwyn gweddi ni arglwydd, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn hyddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yn dysgo ddiwyddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwnnw rwyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, mele'r dewyllus, yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion,
fel y maddeuwn unau dyledwyr. Carwain ni brofedigaeth, eith e'r gwared ni rhag y drwg, gan ei sydd o tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, noes oesoedd. Gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu'r garol 468. 468. Tua Bethlem dref, awn yn fyntau gref, ac addolwn ef, gyda'r llwythau unw ninau ar y llwybrau at y cryd. Tua'r preseb awn, gyda chalon lawn, a phenlinio wnawn. 468. Olia Sul cynta yr advent. Mae tymor yr advent yn cynnwys 4 wythnos, neu 4 Sul felly cyn y Nadolig. Felly mae'r y Sul yn newid. Mae all bod yn ar gychwyn Rhagfyr neu gall fod ddiwedd Tachwedd felly. A mae yna rhywbeth dwi wedi glywed dro ar ôl tro ydy mae'n rhy fuan i garu carola. Neu mae'n rhy fuan i roi coeden Nadolig i fyny. Mae'n rhy fuan i wneud hyn, mae'n rhy fuan i wneud y llall. Ac mae yna rhai wedi trimio ers mis Hydref neu mis Medi. Ydych chi gweld nhw? Yn mynd yna chi. Falla. Ond, fel ydych chi'n gweld mae'r eglwys wedi ei addurno. A diolch i Hywel a Dilys, mae'r baneri yma yn hyfryd yn dydy. A yna gymaint o waith di mynd i mewn iddyn nhw, yn diolch amdanyn nhw. A diolch i'r ieuenctid hefyd, ddoth i ieuenctid yma nos Wener a rhoi'r goedan i fyny i ni. Chwarae teg iddyn nhw. Ond mae'r advent yn amser pan fydden ni'n paratoi yn hunan. Yn paratoi at y Nadolig. Yn paratoi'n calonna a'n meddylia ar gyfer dyfodiad Iesu Grist yn faban bach. Fel gwaredwr Iesu Grist. Er mae'r gair advent yn golygu i ddod. I ddod. Ac o tymor yr advent yn canolbwyntio ar gofio dyfodiad Crist.
dyfodiad cyntaf hynny, y Nadolig cyntaf, ond mae o hefyd yn gyfle i ragweld ac i feddwl am ail ddyfodiad Crist. Mae'r ddau yn mynd law yn llaw mewn gwirionedd. Tymor yr Advent, mi fyddan ni yn canolbwyntio ar themau amrywiol. A'r themau hynny'n nghlwm ar ganwylla Advent sydd gennym ni fan hyn. Mae yna 5 canwyll yma wrth gwrs. Da chi'n gwybod beth ydy'r themau i gyd? Da chi'n gwybod yr un cyntaf. Gobaith. Chi'n gwybod beth yw'r llall? Heddwch, ie. Llawennu. Chi'n gwybod beth yw'r llall? Cariad. Hynny. 4 thema yna. Ac wrth gwrs, y ganwyll yn y canol wrth gwrs yn cael ei danio ar ddydd Nadolig, a'r ganwyll yna'n cynrychioli Crist ei hun, ac i atgoffa ni mae Crist yw goleini'r byd. Ac mi fyddan ni'n edrych ar y themau hynny bob wythnos rwan tan y Nadolig. Mae'r torch Advent yn draddodiad gweddol diweddar yn hanes yr Eglwys, felly. Ac fe ddeweisiwyd y torch Advent gan rywunidog Almaenig nôl yn 1839. Felly mor ddiweddar o hynny mewn gwirionedd. Ac fe nath allan o hen olwyn trol, felly, o Ganolfan Sbar. Ac mi roedd yna 8 o ganwylla arni hi. 28 o ganwylla. Ac yna 4 canwyll mawr felly, yn wyn, a rhwng y 4 canwyll fawr yna roedd nifer o ganwylla bach coch. A'r rheswm pam naeth o greu y torch Advent yma, a cymaint o ganwylla arni oedd oherwydd fod na blant yn gofyn iddo fo, ydy'n amser Nadolig eto? Pryd mae hi'n Nadolig? Yr edrych ymlaen ynddo. Ac felly y bwriad oedd bod o'n goleuo'r canwylla yma yn ei tro bob dydd tan i ddiwrnod Nadolig ddod. Ac mae'r un peth heddiw yn dydy, pwy sydd efo calendar Advent adra? Un siocled. Gyda chi un? Mae gyda fi un. Rei, gyfadda ddim. Ond ia, calendar siocled ynddo. Mae hwnna'n rhywbeth mwy diweddar, lle mae plant yn cael agor drws bach bob diwrnod. Ac os oeddech chi fel fi, bach yn hogyn drwg pan o'n i'n fach, o'n i'n agor i'w 5-6 drws efo'i gilydd. A'r peth gorau oedd, pan oeddech chi'n anghofio am y calendar am ychydig ddiwrnodau, o'ch chi'n cael agor y drysau i gyd a gael treat go lew wrth wyta'r siocled i gyd. Ond yr edrych ymlaen ynddo. Yr edrych ymlaen, y disgwyl sydd felly. Mae heddiw wrth gwrs felly yn edrych ar y thema gobaith. Dydyn nhw ddim yn themau diweddar, gobaith, heddwch, llawenydd a chariad, oherwydd mae'r themau hyn yn mynd â ni nôl at y Nadolig cyntaf un. Yr ganwyll gyntaf, gobaith, yn thema mor bwysig sy'n ymwneud â'r Nadolig, ac yn enwedig a thymor yr Advent sydd yn arwain at y Nadolig. Ond mae'n byd ni mewn dirfawr angen am obaith heddiw. Be mae gobaith yn ei olygu i chi yn bersonol bore yma? Be mae'n olygu i chi? Os o beth ydych chi'n obeithio amdano fo? Yn obeithio amdano fo yn bersonol? Yn obeithio amdano fo am y byd? Yn obeithio amdano fo am eich cymuned chi? Am yr eglwys? Rhywbeth mae rhywun yn gobeithio amdano fo ynddo.
Mae yna llawer o bobl heddiw yn y byd ni sydd yn mynd heb obaith. Cymaint sydd yn anobeithio. Mae costa byw, wrth gwrs, yn un ffactor lle mae teuluoedd heddiw yn poeni ac yn anobeithio. Y gorfod mynd i'r banc bwyd. Pan dyn ni'n meddwl am y sefyllfa yn yr Wcrain dros y misoedd ac yn dal i fod felly. Dal i barhau. Mae yna gyfnodau o anobaith wedi bod yn fanna hefyd yn does. Cofnodau o anobaith o'na hefyd yn Eseia 9. Y bobl yn rhodio mewn tywyllwch. Dyna mae'r adnod gyntaf ni ddeud wrthyn ni. Y bobl oedd yn mynd drwy'r fath argyfwng oedd yn deitha ni. Y genedl oedd wedi bod drwy'r felin. Ac felly roedd proffwydoliaeth yma, y bobl yn rhodio mewn tywyllwch a welodd o leini mawr ynde. Y proffwydoliaeth yn rhoi gobaith. A beth ydy'r proffwydoliaeth? Beth sy'n rhoi gobaith? Ydy Iesu Grist ei hun ynde. Pwy sydd ofn y tywyllwch yma? Tan y diweddar iawn, o'n i'n dal i gysgu fo gola ymlaen. Tan i Bill Littrick yn fyny. Na, pan o'n i fach, o'n i wastad ddim byth yn mynd i gysgu, na oedd na ola'r landin. Mae pobl ofn y tywyllwch. O'n i'n darllen yn ddiweddar am hanes Cristion enwog o'r enw Dietrich Bonhoeffer. Gyd wedi clywed am Dietrich Bonhoeffer. Ac wrth gwrs fe gafodd o ei garcharu gan Hitler. Ac meddyliwch bod yn y carchar oer yna. Ond fe ysgrifennodd Dietrich Bonhoeffer hyn, nos a distawrwydd gwrandawaf, dim ond camu a galwadau'r giard. Clywad feddyliau tawel nos, fy nghyd i o ddefwyr, yng nghwsg neu arddi hun. Fel petai lleisiau crio a gweiddi'n estyll i'w hachub hwy. Clywaf wychian anesmwyth y gwelyau. Clywaf gadwyni. Nos a distawrwydd. Dim ond camu a galwadau'r giard. Yn fuan iawn ar ôl i Dietrich Bonhoeffer ysgrifennu'r geiriau yna fe gafodd o i ddienyddio mewn gwersyll garchar. Mae'n siŵr ydych chi wedi clywed y dihareb hon, gwell cynnau canwyll na chwyno am y tywyllwch. Ac o bosib bydda Dietrich Bonhoeffer wedi cytuno gyda'r dihareb honno. Ia gwell cynnau canwyll na chwyno am y tywyllwch. Dros gyfnod yr advent, da ni yn golio canwyll yn symbol yn dydan o oleuni mewn tywyllwch. Duw anfonodd ei ola i'r byd. Un gola i oleio'r byd i gyd. Ac yn hynny mae yna obaith i ni. Mae yna sawl enghreifftiau yn y Beibl sydd yn rhoi enghreifftiau o bobl yn rhoi gobaith yng Nghrist, yn does?
Ac yr un fydda i'n meddwl amdano fo hyd ydy'r doethion pan dyn ni'n meddwl am gyfnod y Nadolig. Felly a stori'r geni. Chymygwch pe bai nhw wedi mynd i'r holl bellter yna ac ddim wedi dod o hyd i Iesu ynde. Wrth gwrs gafon nhw ddim i siomi, be ddoth nhw hyd i Grist. Ddaethon nhw hyd i Grist yn Methlehem yn union fel y proffwydwyd. Ond oedd rhaid gael gobaith yn doedd i gychwyn ar y daith yma. Y proffwydoliaeth yna gan Eseia hefyd. Bydda merch yn beichiogi ac rhoi genedigaeth i fab, yn cyfeirio wrth gwrs at Fair ei hun. Mathew 1 yn deitha ni, digwyddodd hyn i gyd mwyn cyflawni'r hyn a ddywedodd yr arglwydd trwy'r proffwyd. Bydd y wiref yn feichiog ac yn esgor ar fab, a byddant yn ei alw yn Emmanuel. Sydd yn golygu, Duw gyda ni. Ond nid ydy'n gobaith ni heddiw yn niwr Emmanuel. Duw gyda ni. Mae'r mynydd yn deud, weledd iwdod yn y cnawd dwyfol fab I ddyn yn frawd. Duw yn ddyn fy enaid gwel. Iesu ein Emmanuel. Yn siŵr fel person ifanc oedd yn canu'r geiriau yna yn cyngherddau dolyg yr ysgol, o'n cweit o bosib yn deall ystyr y geiriau. Ond y geiriau Duw yn ddyn fy enaid gwel ynddo. Hynny ydy bod Duw wedi gwacau ei hun ac I wneud ei hun ar ffordd ceithwas ynddo. Wedi dod I un lefel ni, I gerdded gyda ni. Ac I mi mae yna obaith yma. Mi roedd yna 4 cam mlynedd o ddisgwyl am Iesu o gyfnod Eseia. Ac mi roedden nhw yn disgwyl yn eiddgar. Ond pan ddoth Crist, fe ddaeth a'i oleuni ei hun. O'n i'n deitha chi bod fi wedi bod yma gyda'r un cytid noson pizza oedd hi. Ac chys I mi yn sleisan o bizza ar ei fi gyfadda. Oedden nhw'n gyd di mynd. Ond o'r ni'n wrth I roed y goedan I fyny, mae yna reswm pam bod y goedan heb I oleuo. Ydych chi'n gwybod pam di'r goedan heb I oleuo? Chi'n gwybod hwn? Chi'n gweld o? Ffiws. Y bulb. Os ydych chi'n prynu, beth mae'n galw nhw'r goliadau bach yna heddiw, wel, ydych chi'n cael yr hen rhain, ydych chi'n cael rhai fel hyn. Ydych chi'n cael yr LEDs yna, sydd yn gweithio heb orfod rhoi ffiws yna fo. Ond o'n i'n egluro wrth yr einctid, chi'n gwybod, os na I newid y bwlb yma, os na I roed ffiws arall I fewn yna, wy'n eitha oleio eto. Ac yn meddwl oedden nhw cweit yn deall bod un bwlb yma yn gallu achosi'r bwlbu eraill I gyd weithio neu ddim gweithio. Dynwch hwn, a mae'r popeth yn ffiwsio dydy. Ond os rhowch chi o'n ôl I fewn yna, mae'r goliadau bach I gyd yn goleuo eto. Mae yna stori bach yma'n hyn hefyd I ni fel Cristnogion dwi'n credu. Mae y bwlb ffiws yma di'r arglwydd Iesu Grist ei hun de. Tynnwch chi hwn oddi wrth y ceibl ac oddi wrth y goliadau bach eraill, maen nhw mewn tywyllwch dydy. Mae'r un peth am Iesu Grist hefyd. Heb Iesu Grist, does gynna ni ddim goleuni nagos.
Ond wrth i Grist ddod i'n canol ni, ef sydd yn ein galluogi ni i fod yn oleuni yn y byd. A dyna'r neges i ni heddiw hefyd ydy, mae angen i ni fod yn oleuni yn ein byd ni heddiw. Mae angen i ni gerdded yn llwybr arglwydd Iesu Grist. Mae angen i ni garu fel roedd Iesu'n caru. Mae angen i ni ddod â gobaith i'r bobl sydd wirioneddol ei hangen o heddiw. A roedd dyna'r arweiniad da ni'n gael. Dyna mae'r arglwydd Iesu'n disgwyl ohono ni. Yn gorffan gyda'r geiriau yma o Emyn 3:85. Goleuni'r byd yw Crist, tywysog ein hachubiaeth, y seren fore yw, ac wawr ein gwaredigaeth. Ein gobaith ydy wef, perffeithydd mawr ein ffydd, dydd arfod gariad yw, sy'n troi pob nos yn ddydd. Mwyn i enw. Amen. So os na rai na chi'n dda iawn efo ffiwsys, chi wedi weld yr goliadau bach ar ddiwedd y gwasanaeth y fan hyn. O gadwch i ni droi at yn Carol Olaf, ac mi fydd y Carol hon yn ymddangos i fyny ar y sgrin o'n blaenau ni. Ar hanner nos yn glir y daeth, y gan nefolaidd gynt, i daroi tanau plygu wnaeth angylion ar ei hynt. Hedd trwy y byd ewyllus da, tirionaf frenu nef, y ddeiar mewn distawrwydd dwys, randawau'r hyfryd lef. Ac yn y blaen. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chi oll. Amen.